الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. O wa siine ŋa hijiriya 1444. Na xaso wa masiki de, o na wani me, o na Rajab, o masiki. Ala xa na ɲi lenki. Tayyib. O na Rajab ala xa na ɲi, Soninko ŋa ti moxo be da ŋa ni saban pana. Nange mu juma ŋa fon palle, xa xo ŋa sabu ga da Qur'an tafsirin darsun cigindi, bihamdillahi wa minanihi, talla fasangun ta hundu watti gande ŋa ga fonnan cira xo kamma no bire kiɲan lenki, no sahanton toxo, no illa ni katti i kitabe ŋa Alquran Karim. Tayyib. Ken ŋo gemme tibabun xaso ŋa, siine a ga siine, n xaso hanan 12. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Suratu Tawba, o sigi a 112 do aaya baane ɲa yi, في اللقاء السابق. فمن الله علينا, Allah fonnan cira xo kamma no yillandi kattay. Tayibu, lenki o gilli ke ŋa ya baane yi, 112 do aaya baane, Suratu Tawba no. Na. وما كان المؤمنون لينفروا كافة. Allah subhanahu wa ta'ala ti mu'mininu ma ɲa, ma ke be ga yere nafiyo. Mu'mininu ma ɲa i nan bogu, لينفروا, i su nan bogu nan daga jihadu ŋa, كافة, logoye kamma. La. Ke ma ɲa mu'minun kamma farle. Dalile ŋutunten na ke aaya di, nanti jihadun ni fardun kifaya. Fardu kifaya ɲa ni, awa fardu kifaya ke ɲa ti sababu nu dantanto, awa gelle ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ke aaya be yanqandi, a ta ma wajabi mu'minun ŋa jihadu ŋa na giri. A su su nan daga. Na kanun durun toxo. Na deben durun toxo. Ay, ke ma farilla i kamma de. Yo, ke ɲa na Allah warini moxon koni. A su su ganta xawa telle. Kam moxo xan xawa ɲaana. O ti الأمر والنهي kenne Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kittendi. A ga na kini sere be wa annabi ɲimme, a na ɲamarindi nan kabandi, wara ɲamarindi nan kabandi ti Allah xalle ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a ma ɲa mu'minun kamma farilla yi, nanti su su n bogu i n daga gaja jihadu ŋa. Ay, kundo be. A ma xo ŋa ni ke be Allah fa kono do subhanahu. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة. Allah ti subhana ga n bogu, من كل فرقة, gelli kutiye su yi. Mu'minu ku di, منهم, ke yille kata mu'minu ku. طائفة, jama. Soro hilli ga noxun be baane na daga. Soro naxati ga kabe, fillo ra wa dagana. Jama nga be nga kabe di, soro be no ga n xawa toxo kan xibaare ŋa nan kin pay kutun daga jihadu. Kutiye ga noxo su sera ɲirigawu, yogonu ga n giri nan daga jihadu ke. Na. ليتفقهوا في الدين. Kudu kunna fahami, ليتفقهوا. Kudu kunna fahami diinan di, na fahami ya murdu annabi batte. I kubenu do faaren ga daga jihadu, wara annabi an ta telle kuren cudi. Tampille ke do honkure, tampille do kuru ɲeri annabi alayhi salatu wassalam, ay mette ho ken cudi ya. Aljiyush, kuru horo, ado kuru lamanu, annabi me ga na daga jihadu be. Sere benu ga daga du jihadu ŋa, xa kuɲa fay tuwaxu ŋutu annabi maxa, gollunda sefon tini tuwaxu way. Xa na famiye ŋuta maxa. A xa ndari, humbenu ga toxo xa halle kandi, humbenu ga toxo xa halle battundi. Wajibi ɲa na xa da tuwaxu be kita xa na kiɲandiya. Gelli tabe annabi ga baraga jihadu ŋa, a ga da kuren bagandi na yimmanke ya ro kuren ŋa xa ga daga. Sere benu ga toxo, a xa kuɲa ro faren pay Madina, ayanu benu ga na yanqa faren kamma ken noxo. Faren gollen da sefen cuni dina ɲa. Xa kuɲa fay kun ŋutu ni tuwaxu ŋutu annabi maxa. Liyanu benu ga na ri ga na giri jihadu ŋa, a xa wajiban na xo xa na ken cagande. Wori annabi alayhi salatu wassalam. Sahabanu kuɲi, hari humbenu kanu wallatu walli ga soxo debun ŋa, Madina soxo debun ŋa. A ga na me harabu na ko, yan ken daga debe xorendi lan kan daga kira do annabiya. Misidani. An na kira no aye be ga na yan ka kite be nda ɲa, fi be nda ko, fo be nda ɲa. An ga na ri an no ko may kando ko be no ga toxono. An na su sagando da. Kumbane an ka palle man kana daga. Yo, Allah xa da ken golli ɲa kitte ya ko yere. Har jihadun xa ga na ri taxandinde ŋa na ɲa. Humbenu ga daga. A do humbenu ga toxo kandi, sere be do annabi ga dome. Ken ga ɲa daganu ɲa i ba, a ga ɲa batti toxanu ɲa. Kun na fami in kita do annabi batte dina ke no ŋa ta gollunda se fo ŋa. Na. ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Kudo, liyunziru, lamu ta'lil. Kudi na gongonde ɲa i soro kuyi. I ga na sage katti ya birabe, jalli i dagano ɲa do fare nga daga jihadun ŋa. Xibaru be ndo kitu be ndo ayanu be ndo ga yanqa. A ga ga na ri, a ga do be ndo battendi ga halle kandi, a ga na i gongo ti ke ŋa ni ɲamari ni kabana xibaren kiɲandiya. Ken moxo bane yani, annabi ga barga jihadu be yi. Ayanu benu go yanqa xa kun dagano falle. Fare nga da hubenu ko, a ga da hubenu ɲa. Ku jihadun kuru yemmun dari. A ga ga wajibi xa ni sagandi dangani. Kabande ga ɲa hubenu. Annabi ga da hubenu kaba. A ga da gongonde ɲa hubenu ti Allah ɲamaru. A ga ga nu hanna wajibi nte ɲa ni xamare mo ŋa na ri xa na ken ko. Ke yani wajibi ŋa silami su kamma. Ke yan tuko annabi ɲimme ga ti ballighu anni walaw aya. Nke ga da buccinne bembu. Allah xallen do faren xalle. Wajibi ɲa ni n kamma, xasatan na kiɲanda ke ŋa, na kiɲandi sere tana. Sere be ga ma sede. An kandi an ga na na kiɲanda lemu da ɲa. Faren di na mutu misida ɲa. Sahaba do ndo do faren batte misida ɲa. I ga na ri faren ŋa na hobe ko misida ndi. A ga na kebe ɲa. Ɲamaru be nda koni. Jihadu ŋa tere gunnundi. Wajibi an ga na daga an kandi an nan kore ke a kapame. Ɲamaru be ga ri an na kiɲandiya. Kabande be ga ri an na kiɲandiya. Fo be ga giri Allah annabi ɲimme ga ra kiɲana ga da fotan pacci moxo me. An ga jibinte ɲana ga ma kiɲe sere be no an na kiɲande. Surtout, sere be no ga n kitten kamma. Allah ga n tirindiniya. An ɲa xundan lemmu an kore. Wajibi ɲana an ga na ra na kiɲande ni ku ŋa goy. Ke an koni faren da ke a ko misida ndi lenki de. Ke ay kurumba ɲanka de. Ke sharia kurumba li de. Ke bati kurumba li de. Ke daga nto ɲoma ga kabe koy. Ay ɲanka lenki nanti dolon kabe de. O ga ɲa minne. Ay ɲanka lenki nanti ke ɲa farlo mo kamma. Kudo i na gongonde yi menna toxu mundu do annabi batte. Liyatafaqahu fi ddin. Yo, ke an ti ulama nu ga da buxuti bakka yere, istinbatan. Lanto fay toxu muri da ke ɲa, Allah ga nda toxu na hanten kino su. Nanti be su na toxu muru kudo an na dinan fame ɲa kita. At-tafaqquhu fi ddin. Ken ta ɲa mene mangan kara. Wori kota su an na toxu njilla ke. Be su na toxu mundu, an na famiye mundu dinan di. An na maxa mundu ti place muriye, ti daraja muriye, ti dawla muriye, la. A muru kudo an nan dinan tu. An nan ŋarjanna kite sababun tu. An kisi hera jahannaba yan ni tu. Sere ga taqini duna do laxara ti finu be nan ni tu. Toxu murni ke ya. Kudi na famiye mundu dinan di. I nda yille kati soronŋa birabe i ni gongo, ni kanundi Allah kabanta hinunda ko sunga. Allah ga da ɲamaru benu waro kamma i na ken xa famundiya. La'allahum yahdharun. Du kattaku, i su ko humanten na ɲa tangandanu ŋa. Hadar, ote alhaw wa dhali, dhali mu'dhama wa ra'i. Sere ho bure bure maɲante. An ga tina am moxontu kay de danger. An ga ko ni sere ke kumbanda ke wari. Am moxontu kay de, kanu kay de. Fo be ga maɲa. A ga mbonondi ya manan kari. Walla na musiba kinanga, musiba be ga ntan toxo ma ga ntan naburen toxo ma ga ntan biren toxo. An ga na seren kanu ni ke ŋa ni. Kera Allah ga tene. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Sere benu ga Allah ɲamarun coxinin kanu, fare ɲamarun coxinin kanu koy. Kun kama nun kanu koy ni moxontu de kallen na maxi kendi de. Allah ti la'allahum yahdharun. Ame wadi i ni du tanga, i na kanu Allah ko se ɲangenga, i na kanu a ɲamarun toxenga. Na. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار. An doron Allah subhanahu wa ta'ala di, a da mu'minunu ɲagangu de, Qur'ana di tanka be dingira. Na, an ga na daga tafasir nu ɲogoni, be ga safa tafasir, kun ga kinnanga, nanti tanka be do kabu. Xa haqiqata, o xaranmoxo, na Abu Bakr Jabir Jazairi, a ga da kitabe be dabari, na dabari, Allah ga da, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, pakke be ga Qur'ana di. Nan golli ken kitabe di moxo siri, sere be ga na kita, Allah ga dumun na hana tay moxo siri. Ya ayyuhal ladhina suga Qur'ana di. Kitabe ke dabarinten na ke ɲa xanne maxa. Na wutu gelli Qur'ana tartibi, na wutu Suratul Baqara yanqana, ya ayyuhal ladhina amanu hana be ga yi, na la wara, ma ya ayyuhal ladhina amanu lagare be ga, ma Qur'ana ɲamera. Kame ke do soron 14. A da ɲa 90, ke ɲa n kita noxon. Idan, Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu. Awa gelli hubenu ga tubi, gelli dinan pana, gelli silamaxun xaxace, gelli daxa me gantay. An ga na wutu kembire, katunden do karinden do yangan xata, ke ɲa na da batte. A ti Alla ga na ti ya ayyuhal ladhina amanu Qur'ana di, tan nan toro muɲi de, an nan terinke de. Wori amma Alla wa ɲamarini fo, man xa Alla wa n kabana hoy. Amma walla Alla wa ɲamarini nan ŋara golle, an nan toron cigindi, an na katta ke ɲamariye famuno moxo siri na golle moxondi. Walla Allah subhanahu wa ta'ala wa n kabana hoy. An na ken xa famu. An na bagan gollunda, an na du tangayi. Yo, serebenu woti ga na kuna kuntandi ga benu kono, dina lakkatunden dangani ga silamina mbonondini. An ga na tanga nga sikki dina ke di na ngariɲanŋo, walla ga tan na ngariɲanŋo moxo be, an nan tomun ko moxo be, an nan jame dingiranu benu, an nan xaxaso. An mugu dina bo, dina ni tomuɲa, i mati kunduxa. Dina mpeti gajanŋe, silamaxun peti gajanŋe, silamaxun peti nta. Ken ni gare ɲa de, ke dina gajanŋe ɲanda tonto. Tammundo kahanundo bunu. Ke ɲanda silamaxun tonto koy, ke ɲanda silamaxun tonto Makka. Na Lata do Wujja buxuti Makka. Sere i meran taxa muro batano Saudi ŋiɲaŋa. Kafa mbane Alla wada. Bunne mbane anda dabari. Katunden do karinde ɲanda dabari. E munu batteno kuma xayre ku batara munu batu. Inda haram xaxan di bane na giri kam. Kun gaja na arame ŋutu na fankan ŋutu. Na ngaji muno batu ku xanne maxa. Fankan ɲandi denge. Alla da ɲamarun kini Qur'ana di. Udhina lilladhina. Dunge ɲa soronda kubenu zulimu. I ga da kubenu toro nan baxiya di dinan batte. Alla da killen kiniya. Ke ay kahini kuɲa yi de. Alla ti mu'mininu. Xa da soronga ja yalunakum hum bilugu bisi da xay. Minal kuffar, gelli kafir dunga. Kahirinu benu xa di ga taxini. An billa ga daga na bugu ma dono. Kahiri be ga maxa an ka ke di. Naam. Ken ga jahana. Sallan bali nga maxa an ka ke di. Kahiri ɲani. Sallan bali nga maxa an kundandi. Kafiri ɲani. Kafiri nga maxa an debendi. Alla ti xa do kafirinu benu bisinten ga me xadiganten ra. A ti xadi gaja de. Qatilul ladhina. Ɲamarun kininten ga xay xana soronga ja. Yalunakum hunu go bisina xay. Minal kuffar. Ho ho gani kafiri ɲayi. Killen kininten ŋa ŋa, a wa dangira ɲaxi yaxendi. An do kebe ga woni taxe bane, xa ga woni xufa bane wure. Xanu ye ɲan katta non cabatindi yaxun nan toxo xana xa. Xa gana kafiraxu, an ga jibi an na gaja silamaxun kamma, na dunge silamaxun ŋa, ma ken ga he yaxun partati baka xana xa, xa yaxu harami bay. Amma dan pabani kulluɲi. Alla ti an do seremenu gantinta, xa ga bisini me, xa ga karni me, kafirinu ɲagani, mumini ɲagana xay. Manenti xadi gaja de. Alla wa digamen ti madana di kam moxo. وليجدوا فيكم غلظة. Alla ti na barakato yi ɲa kita xadi. Ghilza, in kite barakato yi ɲa yi xadi koy. An do kafiri su ga me kamma. Silamin do kahirin ga me kamma, xa ga sangana nan coyi. Xalimu, an ken ni silami, a ken ni kafiri. An ken ni mu'min, a ken ni muno battana, an ken ni sunna gume, a ken ni bidiya gume. Xawa me mulla, xa xanun tenga me gare. Amma xasu munafiqi. Kebe kahira hunga sella nan ken islami munafiqi ɲana. Ma kahirin na barakato yin kitandi nan tan ti mulla, an na gaja gaja ke hasanun cikki be annabi ɲimmen ga di ko. Alla ga xenna, Alla ga katta marande nga kamma. Alla ga mbarigon cakka kamma. Alla ga punition lona kamma ti kille dambe su. Ken sega ndanda, na ko na banganda da fatampanci, Qur'an kamma maxa jenda de. Ken ɲa hel xana kuti bakami. Yalla ngana Yalla ganta ken cu an na butayi. An ga butu Alla ga ti sere be keta. Kahiri ɲani. Alla nta katta. Alla nta hara wajini. A hay ken bidiya be hara Alla nta kona. A hay ken munu batte be hara Alla nta kona. Ke sallan bala hara Alla nta kona. A fay ke Alla kutey xore be dabarini, an ke laxaran ta ŋuɲinayni. Mais ni fanna mbuta yake, an do ken taxa sangana nan coyi. An do ken taxa ke tunkarna me kittendi. An ga na wari noxo be hara an giya ŋa santen coyinte ɲagani, an da ke ŋa tenge ba me ba nan giya kutta giya wure. Alla Alla da fi bakka xallandi. Xandunŋanten nta ta moxo ŋa. A ga Alla da komo burun cigira be, amma da kortay malla na ken tandi an condomen ŋa, a na tandi an comportement ŋa. Nan tanda dinge fe amma kay. Sere do Alla ran talinŋono, an do Alla xonnen xa, an do Alla ran talinŋono, an do Alla xonnen xa ga linŋono, abadan. Ken ga ɲa su an toxo ɲa ni munafiq. To, Allah subhanahu wa ta'ala ti mu'mininu, Allah na lo mu'mininu ɲa yi de, arna o ɲa mu'mininu. A ti xa da kafirinu ga ɲa. Kan kafirinu, hu benu go bisina, xa do kafirinu benu go medi. I na barakatoye ɲa kita xadi de, i na xotoye ɲa kita xadi. I na ŋare ɲaŋoye ɲa kita xadi, maxa musla ko kita xadi. Na. واعلموا أن الله مع المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa da tu nanti Allah kahunte na Allah kannano ɲa yi de. أن الله, nanti Allah مع المتقين, a kahini xose tangano ɲa yi de. Allah ga ti nta hibe nu mulla. O ti battanan do Allah kannana nta ban. O xa na o ga ti no be da Allah kannana. Attaqwa na barta den lo an do fo na fo be gan toro. Kamanen ga kahini soro be a demanden ga sere be maxa, Allah da mu'mininu garanti ya yere. Nanti sere su mu'mine ɲa ga na ŋa na maxa kanu kahini. Dina ga nta sere su maxa. Na wuta ga ɲa ma ga ɲa mpaba. Yaxare ɲa ga na ŋa mu'mini, yaxare ɲa ga na ŋa an kina dina ga nta maxa. Maxa kanai. An ɲaxe ɲa ga ni maxa kanai. An carano ɲa ga ni, xa kadunko ɲa ga ni, an qabila ɲa ga ni, an debe ɲa ga ni. Gelli si silamaxun ga da killen kina ŋa nan tan dinga jam xombe. An jikken ta ko Allah kamma, nan tawhidi Allah kamma. Gella ɲimme ga Allah batta su, nan lo ko suntanga. Allah ka hunden na ɲi. Kame sere gan kane an di game, Allah ka hunden na ɲi de. واعلموا, mu'minun na tu haqiqatan, i maxa fay kati jamal loxoyen ŋa, i semben loxoyen ŋa, la, in pay kati mani gan ka hundi Yalla mbattendi Yalla kannen ŋa. Mawjud, ku sikki kitanten ŋa ni gaja Allah. Mu'mini ɲaana, an ga Allah batta, an ga Allah xusuntanga. كل مؤمن تقي ولي الله. كل مؤمن تقي مؤمن ولي الله. Sere su mu'mini ɲaana. Allah xusuntanga nda na ɲaana. An ni Allah wali. An do sere su ga me do dina ŋa Allah ka hunte ŋa. Ke ŋure heti intantan bindini de. Allah wakati ni koy. Allah wa sitini de. I ra wa n katana de, i ra wa n gere fulene de, i ra wa n lono kason ŋa de. Bali wa n karni. Allah annabi ɲuma kisay. Annabi Allah Ibrahima Khalilur Rahmani. Kilko na siti. Annabi ɲimmu ni xannen kutu a gabe. Xayi do Allah wa doma. Ke ŋure heti nanta Allah digi wara kafirnu da di sago ɲaŋiya de la. I kun xeerin ni ke ɲa kafirnu ku yangan kata ɲa hay ke ŋa. I halakiye ɲa hay ke ŋa. I taqi bononta ku ɲa fay ke ŋa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ti mu'mininu na tu, أن الله مع المتقين. Allah demande a ka huntenna Allah kannano ɲa yi de, an ga kanna Allah, an ga batta. An do Allah wa dome. ما دام العبد في معية الله لا يخاف شيئا إلا الله. Ko men do Allah ga dome ken kullen ŋa nda. Aywa, an ta xa kanna hoho tana ya Allah ga hede. Allah xa len ko ŋendi, a siginden di, a ɲa ŋendi. Nan ga jade. La, an ta xa kanna. Na. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. Keni munafiqinun ta gumancinga Qur'ana di, Yalla ga na di soro kono Qur'ana di, an do munafiqinun ɲa. Sere be ga kahu silaame ŋa ti sella ŋa, sallen mi toxo, sumen mi toxo, jakkan mi toxo, na propagande na fa Allah killen da mi toxo. Bal i wa kafa ŋutu nan kahi fare ŋa da jihadu ɲa. Kintalla munda. Mu'mininu fe. I nta fare molla, i nta silaame molla. Yo. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فإذا ما أنزلت سورة, biranbe sora nda yanqa, فمنهم من. Yemme wa kitene di, ken munafiqinu ɲa, ken ŋa kitene silaaminu kono gondi. Ya, a ga tini. أيكم زادته هذه إيمانا. أيكم, xa kanneni, ko na xadi, زادته هذه إيمانا. Ke aye ga da limanu kafa a kama maxa. Munafiqi do moxo ɲa fay ke. Aye kurumba be nda yanqa, sora be ga na yanqa, sora ɲimme ɲi tuyini, Qur'ana di kame ke do soron 14 tuyi kundu ɲa, Seyidina Jibrilu do ayenu benu ga na ri, a ga na ri fare ŋa alayhi salatu wassalam, a ga na bismillahir rahmanir rahim bila a xara. Nalli ayun xara da batte, ken ni sora ɲimme ɲa. A di sora be ga na yanqa, na fare ŋa na xara sahabanu ku kamma. Munafiqinu hari i ga nta me kamma, i go jama ke di, i ga do karo karo ŋa, i ga latu me, i wa me tuwo. I na me signalé, i nda bogu, an ni mugu i ga sembene me, ke da mani ko, a do ko ko ma. Ke ma tawhidi su ko ma, ke ay kurumba ke liyata. Da ko de nanti ke xa ni aaya ɲa ga yanqa. Tayibu, i kundu ani gelli faren pakkati. Na lawara lenki, na lawara Madina gangiri. Alma ngari go xutba ke xara sasa na ga mullo, ke xutba gelle xo umpe bang, ke na mani soro ko wajun do ho soro no ba. A ɲa soro dangin to mo bay ke, a ɲa hay place nga lenki. Munafiq. Allah mpi nga koni tanni, i wo kuna mani sorono, ko kawanu na mani sorono, ku digamu na mani sorono, xutba nga ladan, xutba nga rata ɲanka. Wajinde ku kawanu na mahari bane, ku mahari bane soro debe kedi. Ama hoho bogu Allah kanne, ama ho ko Allah kanne, ama ho bogu Allah kutey. Wajunde nga ɲana wurondo kiye, Allah kutey nga fumunu. Safe anda Allah garande, Allah be gadi wajunde nga fon ha. فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Aye nga koni haqqati su, kawande nga koni haqqati su, a mu'minin ciro. Munafiqunun bane ana rakat. Yo yi golle ɲa fa Allah gada ko Qur'an. Sora gana yanqata. Nafiqinu ku i nati me dangani. أيكم. Kona xadi xakkanneni. زادته هذه. Ke ayan kante gada hokka hakka mammaga. إيمانا gelli mu'mina ganda. Mu'mina ko ko ma. Awre ke ma mu'mina ko su ko ma ke aya me ɲama yanqa ba. Suratu mutashabiha nga be nga Qur'an de. Ko dal ko se famu. Kuni munafiqun ta kuma njene maram. Anga kuma ku sere su Allah da munafiqinun koyoya. Ti jikkunun di digam moxonga. Faren da munafiqinun koyoya. Ti jikkunun di digam moxon di comportement. Gelli an gana jimi Qur'ana kamma. An gana an toron sigindi faren digamu ŋoreni fayi. Hadamaren me ke suna ɲaxen kana anga birne silaminu bedi. A ɲaxe yana su marti kelen. A marti kelen ŋa ni kebe a tuyinte ɲa. Magana ɲogo ma Qur'ana famunde. Magana ɲogo ma annabi ɲimmen digamu famunde. Munafiqi ya tuyinte ɲa. An tuyinte ɲa ni tangollun da an diga moxonun da an comportement be. Haran naxanen sitinte ŋa ni, xo munafiqunu naxanen sitinte ŋa ni annabi haqqatindi. Sellanga. منهم من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. Anda wala. Soronŋi di, i naxanen sitinte annabi da ti dorontaxunŋa, mais xonno ɲimmankenniya. Ku tagumancu ni tagumanca buru ɲa yi de, Allah subhanahu wa ta'ala be ga da tage honun taga. A gi tu, a gi jikkunun tu, adamaren mun ga nta jikkunu benu ti Allah ga mi ko. Farendi annabi ɲimma ko di fera, i xey faran na kusu. Allah ga ma ku ko annabi ɲimmen da, an tutu. Nan tuku digamu ko ŋa non ne munafiqini. Na. فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فأما الذين آمنوا. A ti munafiqinun da gare ko. Kamma mu'minu fu benu ga tongondi. Aya yan kante. فزادتهم إيمانا. A da imanu ko hukum maxa de. فزادتهم. Aya kida kunjiri tongondi ko da foka hili manu ŋa koy. وهم يستبشرون. I kungo ɲaxalini. I wa nimisi wasene. I wi tanan xa nimisi wasana. Allah digamen ko ni haqqat su. لا يشبع المؤمن من الخير يسمعه حتى يكون منتهاه الجنة. Mu'minin taro lanta fakka dinan cefenga na ɲamari na kaba. Ma tangallo aljanna no xoni. Tayib. A diga a ko ngengan tuna taro be da munafiqi ɲa. Gella ga silama kun noxoni, munafiqi ɲa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala xa ma mu'minun ku, an hokka bakum maxa de. I ɲaxalini ya xa, i sono ta ya i menuna sewo, يستبشرون بما na i wi tanan xa nimisi wasana. Ya kiɲandi ni sere benu. Na. وأما الذين في قلوبهم مرض. Amma wattenga kubenu sondomendi kenne munafiqaxu. فزادتهم رجسا إلى رجسهم. A da kunjidi mexeyi. Katti mexenga. وماتوا وهم كافرون. Allahu akbar. Amar Allah ri toxon ko. Parce que ni ko islami no ɲa i ti sellanga xa kafir no ɲa. Munafiqin ni kafir ɲa. Al munafiq kafir. Allah subhanahu wa ta'ala ti ga da hobe ko ti ke da ko jidi limanu ɲa ti yogo. وأما الذين في قلوبهم مرض. A da hoko mu'min no ma. Xa wattenga humbe no sondomondi. Kafira ko ŋatte, sikka ŋatte. Naam, dundera ku ŋatte, kawadunta ku ŋatte. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a da mexe ɲa ka hukuma. فزادتهم رجسا. A do ho tallan ka hukum mexe ŋa. Annabi fayta alayhi salatu wassalam. A ga na ɲi digallen cire bane. Na digamen ko na kiɲandi na famundi laxa hiyando nugudun kullaxun do noxaxun kamma. Ko na Rasulun baka sallallahu alaihi wasallam. Xa di dan ke du do xotoye ɲa, kubenu ganta mulla de. A sihe tasu i sondomen ta lamballaya. Aye su gana yanqanda xara, ken ni sondomen ta lambarandina ya, ken ni tallan cikkandina diya, ken ni sondomen ta lambarandina, parce que a ga da mexe ɲa ɲi. A ga da sikka hana be ɲi no, a ga da kafira ko hana be ɲi no. فزادتهم رجسا. A da mexe ya kahi maxa. Katta mexe hana be gi sondomen ŋa. وماتوا وهم كافرون. Alla ti kun kamanu kara na ɲi kafirni, waranga kara munafaqa gunda, an kara kafira kuɲa di. Na. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. Allah subhanahu wa ta'ala ti, أولا يرون. Yali nta ŋalla ti hakkile ŋa, parce que hakkile ɲa ŋarini, ya ga kebe ŋarini, ken ni na hakkile ɲa dema. An ga kebe ŋari hakkile na golla kama. Alla ti kun ta ŋalla ti hakkile ŋa na famu, sine su wi jarabini, يفتنون. Alla wi fitinana, الفتنة rabin xannen di, ken ni kaŋŋe, ma xarsu xulle, na ro yimben di na xaja, na tuwa siren ni mamaɲa. Kaŋŋen ciroyen da bone, walla mexen ciroyen da bone, suwaxenu, tagondo xajandano, i na tunu i nda ro yimbe ɲa di, na xaja. I na tu ken bire a siren ni mamaɲa. Allah subhanahu wa ta'ala ga, a na mumini njarabini, na silami njarabi nantu nan ŋure baga. A na balawunu ɲa wallan kamma. A na jarabunu ŋaranga. A na ɲamari xotoriti. I sikke nan cigiti a xote ŋa na adamarenmen kamma. Fini yogono ga kitten di linga kama. Allah na xusi haram. Fitna. A ti kitanti kumbaka. Yala i nta ŋalla ti hakkile ŋa nanti kun ŋa يفتنون في كل عام. Sine su Allah wi jarabini tabane ma tanu filli. ثم لا يتوبون. Saji ke su kamma i nta tubini. ولا هم يذكرون. I ma ɲa ga i ga simmene, i ga kawandini. Gellu ku ga na ayanu ɲellandi Makkan kondo Madina ko ɲa bane kammata. Ayanu benu ga ni Makkiya ɲa yi, kunni ya Makkan ko, a na ro Makkan ko ɲa yi. A Makka kafirun xa ni kawi xandu xotoy. Ayanu be ga ni Madina ko ɲa ta munafiqinu, a ma munafiqin xa ni ho bure. Bon, o ku kun tari. A ga na ɲi ke ɲonta na hakintay. Qur'ana ga ni maduna a ga ngiri. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala yan digamu. Hadamarenme yalanta kinun kitta, sere benu ga kafiraxun di, i ga ballen di, i ga silamaxun kamma, i nta silamaxun mulla, xi wajibi nan biredi. Ni ala nifaq. Ti kiti anteli saxuma kiti da, sine xa su 12 su, a ga loxo loxo mi ga da jarabun kita tabane tanu filli. Be sun cimme an birendi. Sine xa su 12 wa timmene. Amma jarabun kita a ga loxo loxo hari tabane. Ay bal, a ri na tanu filli ma ho be ga nga bake. An ga na ya ɲaxali xoren di musiba yogo na ran kita. I na ti amma kara sasa, an paba kara sasa, leme be ga linga nda kara, an ɲaxen kara sasa. Naburu xore bona nga sasa. Balawu na ri xabilan cuna fo kita di. Musiba na ri deben cuna fo kita di. Commune cuna fo kita di. Jamanen cuna fo kita di. Bal duna mu wanna fo kita di. A ti est-ce que sine xa su 12 wa dangini ken ta ɲaana ɲiɲe ke a xen kamma. Hadamarenme ke be Allah ga da taga na hakkile sire ladi. A da piye siro hadamarenme nda a ma mero yonkinte sudi. Malakiya nun dangi falle. O do ho go birne ɲiɲe ke a xen kamma. Malakiya nun dangi falle. A ga da hakkile bero hadamarenme a ma mero yonkinton kutu. Dabo no kudo fommu mu jigan kondo sellagan ko. O di sumbana, o di subireneya, o di yigeneya na mini, sahawa no ya ko sahawa giya mo gombe. Mais hakkilentiya. Kenyina hada hadamarenme hakkile ke ga na perda ngata, Allah dambugu hadamarenmun kontendi. An bireneya ko daba mo be ga linganda ɲa, junubun tanga batiyen tanga. An ga na sare o danga bana ina an pakkalen gorini, an na ken palasiya. An pakkalen ga bono o da garini an na ken palasiya. Parce que an ta kontane. Ken pièce ga bono bane sa an ta kontane ma ga jagi mo. Xa na toxo ken pakkale wi moxo ŋa. Hadamarenmen nan xawa Allah ŋalla de. An xawa du ŋana Allah de. Ay men xawa du kawande de. Sine su problème ŋarini. Jarabu ŋan kitta tabane ma tanu filli. Ma ho be ga nga ba ke ŋa. Ho be ga n xawa koynan ke ŋa nan tan nan xawa tubini. An do sere be ga ɲi fayidi domo. Xa ngilla xa ga telle fay, a ken kara. Ken dan ken baga kawande de, tubi de. I da ken laga. Allah hon nan jira an ken da iman ken ngari. Xa ga ɲi golli bure be. A ken pay be. An ken ci tubi. Ken dan ken baga hakkalan na ko tubi ne de. An ke ɲugo an do yaxare be ga ɲi jeni di saka. Ken nan xawa an ke kunu hakkalan nan tubi. An ke ɲaxaren do yugo be ga ɲi jeni hita kara. An do ke be ga ɲi musini ka ko ŋa kara. An do ho be ga ɲi bone su dabarini. Wajibi bare na karankani. Mana haybe. Deben na raga ina raga golli bure kera na haybe. Na ɲanke ŋa bitanda matu. Est-ce que ke ma wasan ke nda hakkale? An nan tubi nan kitunda an tanu ɲanki bakka ke di. Allah go nan cira kanda. Afala yat ke su kamma inta tubini, inta kawandini. La. I ti a ta gada ken ŋari hobe gani mene a ma goto a ken ta jewu a ligi la ganta i ke danta di ken ta bana. A ɲame. An ta haqqale na in tuubi, i na Alla kute ke toxo no, in tege silaamaxu ŋa yillo. Haqqalanto nda ke ya ŋari. Makka, Quraysh. Mushriku Quraysh. I su wa nda faren gaja alayhi salatu wassalam. I su wa nda faren gaja fimpana. Xa haqqalanto ŋa hi ke walla. Musiba nu be ga i ne kita. Surtout Badri musiba be ga di kita. Fitina be ga di kita Badri. Dinka, dinka, dinka non duru be. I kiti saxunte ga ɲi kamma. A su farin karam. I renmu be ga ɲi di batte gi fasana. I su jikken kuti na haqqilalla simma nan do habano gi hasana nan kayi haban kille be kamma tongu. Ken ɲa halle Abu Jahali renme xa n xawa tubini. Alwalid bun Mughira ta renme xa n xawa tubini. Xa ken ɲa n xawa, an tele sa xonne ken ɲa. Dinka du ku benu ga kara yoma Badr. I renmun tubiya. I kismarun tubiya, i kawandi da haqqilen kita. As ibn Wa'il, a renme Amr ibn al-As. Ku da haqqilen kita de. Musiba nu benu ga di kita jihadu nundi. Balawu nu benu ga di kita sinon noxondi. An kiti saxunte ŋuɲi sere be kamma, i gira ken ŋutu no, Soninko nti, kine ŋa da suwa ŋa na laga, yankinda nan ken na maxa hari wu. Sere be ga suwa ŋa makka mundi, kine nda ken kita. Sere be ga jilla ŋa an ken na maxa hari tanga wuru. An ken ni kinun xalle ɲi. Tayyib, me de haqqile kita i tuubi. Allah subhanahu wa ta'ala ken ɲa talin katu yere. A ti, yani inta haqqilen kita ba, awala yarawna. Inta ŋallati haqqilen ŋa. Annahum yuftanuna fi kulli ami marratan aw marratayn. Sine su, jarabu ŋi kitana, fitina nu ŋi kitana, ta bane, mata no filli. Xa ke su kamma anta hinu hilli walli kane, anta tubu walli kane, anta walli kane, inta xa sindi nan kawandi na haqqile kita na ɲille kata Allah. Keni haqqilanta ŋa buɲa. Naam. وإذا ما أنزلت سورة. Sora ga na yanqa. نظر بعضهم إلى بعض. Munafiqinu golle ɲa hakke su. يراكم من أحد. Ba i yogo na xusa fay katti yogo yi. Allah subhanahu wa ta'ala ti yaxen diga me ɲa fay ke. Allah kebe ga ti Qur'an يعلم السر وأخفى. Allah wo muhutu koy. An ga ra moxon dambe su ɲa. Munafiqinu jama ke do kondo ka iya xonna gem. Aya ɲogo ga na yanqa fare ŋa na xara. La, seriya kurumba gari, ɲamaru kurumba gari. Kabande ya gari na fo kaba kebe, i kun maxa kellanta ɲana. Ma ayen diga men ga korne katti kunji kunu kudi bogu killunga. Munafiqinu ku ga do no kumbe i na me signal, i na me fay. I da gemme hayinde niya, est-ce que sere ya xoy? Wori fare ŋa na ɲi xaranga, sahaba nda ko alayhi salatu wassalam. A ti annabi nda ya xarangi kamma nda ɲi waju. A ti yeli ŋe lini an na li tuga ɲimmen di na ŋiri anta serena. Talima i ga taxunu na annabi terenka. Wara Allah ke ɲa wajabi. إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. Ken pakati ŋa i watu nanti muminun co kilen pay do fare ɲa i ga terenkana. Na gano kuna me hay. I na me signali sere kilen ta do i de. Moso. Kena moso do kella kanda. Kena moso do kella ke i na me ɲi, i na masala, i na fare lakatu. Ado sabo na dagi hadi. I mo wallahi. La, Allah subhanahu wa ta'ala ti sora benda yanqa. Kunga yenu gama geme kunge menga. Magadi jikkunundi haybayen ko. نظر بعضهم إلى بعض. I na fi du هل يراكم من أحد. I ha inde ke wure Allah hara kenya hasari. Ti ha inde ke wure niya. Est-ce que sere ya ke waxay? ثم انصرفوا. Sagina kusa daga. I na bogu i na daga. Ken ka kabante ɲani. Ado annabi gana meɲi kundu. Bakke ŋa na ra ŋa na muruna annabi a na tirindi. A na ɲamarun kina. Hari ken xa Allah subhanahu wa ta'ala ti an dali ŋa nda. Sere be gana bak na ma amura ŋa nanti haju yi wate la an dali ŋa nda nan dunge sere be ra na killen kine. A ga mali ŋa nda nan dunge sere be ra nanti abada. To kan batte. Yo, qi munafiqini kunta ke ɲana. I gotonta kuno ata i kunga duma ka sere gotu do sere antele sam do sere, sere tuwano. Inda fa inde ta hadaman kile ganta diyata, muso xina daga. Qi menu duru na signal kine men. نعم. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. Allahu Ta'ala di sondomun cagandi bakka silamaxu ŋa. Allah ti dan ke ndagante de. Allah da mu'minaxu mbagi sondomun ŋa. A di sondomun ɲella bakka silamaxu ndo mu'minaxu ŋa lew. Mani sababu da kamanen bagi ya batila. بأنهم, wara sababun ni ku ŋa sorowani لا يفقهون. Inta famene. Digame na mugu. A kaman ganta hamu, an diga muna da kahuwa. Allah da ken misali daba ɲi, كمثل الذي ينعق بما لا يسمع. Na, an da wari. An ganta, An ga digamen kono wara, daba an ga na sara a toro ŋa man kan ke. An ga digamen kono a toro ŋa di. Mais est-ce que a ba famu? Kahirin ni kundunya. Munafiqin ni kundunya. Ci dinan kanna nan bali. Har an ga na wuyi Qur'ana suguna da, na Alla faren digamun suga da. A toro ni diyata. An ta jikku sanjene. An ta ali halla su sanjene. Parce que an ta famu be ga na ana. Allah subhanahu wa ta'ala ti i di sondomu ɲillandi bakka silamaxu ŋa. Tawhidin ŋa. Mani da, wori soro ani la yafqahuna. I nta famini de. Na. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Allah subhanahu wa ta'ala ti, na lamu li ti lamul qasam. Na qadri ti harfu tahqiqi ma alimadi. Haqiqata, fare la gayde, fare la gayde, laqad ja'akum rasulun nakra. Fare yogo ra gayi. Ke fare kundu mena anfusukum baga gayi menoy. Muhammad bun Abdullah bun Abdul Muttalib. Naam. A ga watu, xa wa fabatu, xa wa faba dambentu. Aminata, a ga watu, xa wa fabatu, xa wa kisimatu. Ma fare amada haba dambengo telle taxume kisime be xa watu. Min anfusikum. Xa da na xam bane ɲa kum, xa da ni xabila bane ɲa. Sere sankunte fe. A sare xadi nan xora xadi, xa wa jikkuntu. Toxonu ku hille bagay xayandinay. Nanti Muhammadu Amini, Allah maray. Kafir nu ɲanda toxoray. Nanti dunteŋe, Muhammadu dunteŋe, konu ndaray. A ga ku Makkanko andaray. Xa da dunteŋe ku ɲa wara gollundi, a bire moxondi. Maxa ga tada Muhammadu tonŋunte. Maxa ga tada ŋani Muhammadu dunteŋe. Sere yani, o da fare ya xey katta xey. A baga xey menu ay de. Gelli sere ŋa n xawa dunan pindi nan tanga ho hasana. An nan xawa ɲimme sere ɲa fasana do tonŋu ŋari. Na. عزيز عليه ما عنتم. A xotenni, azizun, a xotenni annabi kamma. Ma anittum. Ho ho goda xa soxola. Ho ho goda xo tampindi. Annabi nta mulla fo na xa kita xa tampiye ŋa di. A xa soxola ŋa di. La, an ta ken mulla. A xa nan kafira, o xa nan bara, xa nan ɲada. Tampiye ɲa na xa kita ken di de, tampiye ncuni kafira ku ɲa, tampiye ncuni filla kappe ɲa, tampiye ncuni bidiyanŋuma ku ɲa. Tuma yenni Allah xalle ɲa. An ta mulla tora ho ho na xa kita. Ken go ga ɲa marini nan to xa na fo ɲa xa kuma yonkin tora ŋani la xa xeri ɲa na. Ken ɲa Allah nta tora mulla xa ta. حريص عليكم. Allah ti xanna nan xore ɲa ne xa kamma. Annabi alayhi salatu wassalam. Harisu na tanta xore sonko na ti sane maxa ngille. Annabi xaninten ni ya, a su ni digamu ku mugu i ni famu i ni raga i n tubi i n tonŋondi, xeeri be ga di i na kita i na kisi kafira kun toraŋa, musika kun toraŋa, garen toraŋa. Annabi xaninta xore, xore ɲa ni xa kamma na xeeri ɲa mulla xana. Ken ni din. بالمؤمنين رؤوف رحيم. A xa mu'minun xalle gobbe wa kamma. Khasatan bil mu'minin ra'ufun. Naam. Hinnana rahimu nemanda na kuni Allah maxan kutunu ɲa. Rauf, soninko na ti moxo moxonte. Moxo moxonte, yani soninko nga tun hobera noxe. Annabi, noxe ɲani kahina kay. Xa da bire me kamma. A na mbange maga kina tan naxaten cine. A ga bakka Makka tankarage do sino sikki. A ga wano ga hunto koy. Sere kasa pehe. Sere ɲange fe. Anta tambo tugana. Ami tambo tuga sere sude abada. A ga da tambon tugandi so anda Allah kuta. Aisha da kenca da kunki. Ama kome katu ti kitte ke, ama hadamarenme katu, ama daba katu. Na gutu na seren katu, abada, ama ɲa, tanda ho ɲa yimme. Ni tambon tuga, manda haqqen bonondi. A ga ran katu ti kitte ŋa, maga kafa, ken ni nanga jalla dangani de. Ken kamane no ge ɲa de. A ɲa na ɲa nanti tambo tugana. Ken ta sika ga bure ɲa na. Rauf, moxo moxonte ɲa ni. Rahim, hinna na ɲa ni kesu kamma, haranga i na toro, a hinne na ŋa manna tonŋu ke wara fayida, kafirinu benu ga ɲa torono. I ga loxo yi tuɲanay. Xa kesu kamma, annabi an nogo sene di batte, a ke ɲimme tora ke, a na ken pittana. A na ken pittana bakkanu a lewu, na kafiri xore ke be, a ga ɲa annabi torono na toro, xa ga jangiri. Fare nga da xanta a ga ma wari, a giri a nan daga kuɲi. Naam. Annabi jikku, ken ɲa ɲa sababu yi sere gabe, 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 gabe nga tuubi. Allah ti noxe ɲa ni koy. Allah subhanahu wa ta'ala ti annabi ɲimme ke, a baga xa yimme no a di. Ho ho ga ga toro nan ta mulla. A na mulla xa suna xeeri ɲa kita xan kande xa su ɲa aljanna dun ko ŋa. Aywa, xa kun ga tora ho ho xa ɲa nay, laxa dun tora ndo kitti dun tora. Annabi noxe ɲa ni, anta tambo tugana. A hinnante ŋa xa yi xa, a wi ke Allah yimme xa ɲaagana, himma xa halaki. Wara ni, ay ɲaagana, xan kande, xan tuubi. Xa nta ken ta da koy, siren po gabe gabe an pasa nda na an to. A na xusan kahi xonno. Kebe ga an pasa. An na xusa simma an xonnen na ya. Dayira an na simma na ya hapi ke bonondi. Talima an ga nta daga moxon tu, an ga nta an ga niyatu. Annabi jikku ɲa kona kundu. Kune maxan kutonu filleya. Alla maxan kutonu ɲani. Annabi jikki suru guma kunda di wutuni sago annabi alayhi salatu wassalam. Na. وإن تولوا فقل حسبي الله. Jikkundana sire, Allah subhanahu wa ta'ala. Ti annabi da, i nda halla koyi, ke su koni da de. A su fatan panci da. Xa ke su kamma i ndi halla koyi tawhidin ŋa. I ma duge silama ko ŋutu. I ti ke su da ni ka ɲamaru ma kini nanti ka hanna. An nanti, حسبي الله. Alla di n baga. لا إله إلا هو. Tonŋu bati kamanen tano Alla ga he. عليه توكلت. N tuga kamma. Yo, yere ni sigira xote ɲa de. فإن تولوا, i ga na halla ko i ga bara. An do tonŋu kebe gari. A harasu a ga na bara an ga ma sere susu kita. An ke na لا إله إلا الله toxo kamma. فقل حسبي الله. Talla di n baga. Alla dan xeya. Alla wance da an ga ra faran na kun kiɲandi. Harasu ga na bara i sere bane ga ma wutu. لا إله إلا الله nan toxo kamma. Tuge Alla kamma. Alla ga da ɲamari fo be tabligh. Faran na wanna kiɲandi. فاصدع بما تؤمر. An na Alla xallen cigindi, bange ndo hokkendi, tankatu dalla ɲera sere kite, sere ma kite. Annabi ɲimmun dangi ma sere kita. Annabi yimme da ko alayhi salatu wassalam. Alla ga da finun ko ya, annabi ɲimmun ko ya. A ti annabi ɲimmun ɲogoni di ko ya. Kulli ya nan daga hari sere bane kot. Ken ma sariya ke ɲiɲe ya ken kamma. I ma tono muma muma. I ri ni dawa ɲa, ni wi ke bira. Dayiri ma tonu ndaraga na kari, amari sere bane kita gara dina. Ka kenda girindi لا إله إلا الله kamma ba. Annabi alayhi salatu wassalam, Alla na kitabun tegendi na yayi. To kunya gida batte. Ari an ɲanda fonne xara. Alhamdulillah. An ɲanda tawhidi ŋutu Alla da haqqile siren kinanga, an cilamaxu, an tubi, an da tonŋu ŋara an da wutu. A xa nda gara an kandi. An da gara xa kundandi, xa xabilandi, xa debendi, xa jamanen ŋa. Amma sere kita de, sere ma kahanŋa de. Sere ga ma kahanŋa, a ɲa tunŋaran ke ŋa de. Dina ke toxo ɲani ke ŋa de. إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا وطوبى للغرباء. An toxo bane yi de. An bane a ga da wutu xa kande, an bane an toxo de. An ga da sere kita, a ga kahanŋa, alhamdulillah. A ga da tonŋu ke wara a ga da wutu, an na tanne ke ɲa. An ga ma sere kita, an ga ka ke be yimme, yimme, yimme di. Bale alle munda ɲaxo. An toxo bane yi de. Ken na maxa n girinda kamma da an ti kitaya. Alla ga maxa bada wase, fo ho ma mankanga. An tugene Alla kamma nan ti kitayi nan toxo kamma. Ma Alla ga nda ne weɲa an ga da sere kita nan kahanŋa, ma ken ga he an na karandi nan kamma. Alla da ke a ko annabi ɲimmen da. Xindan gulli gulli. I su ga na tenŋa. Debe gun ga na baxa baxa. Fankan ga na baxa baxa. Bannanu ga na fufundanga. Indan xiri nan taxundi. An na xusa giri tonŋun kamma. An na giri haqiqan kamma. Faran naxu. Honta xotay de. Xayitina faru ɲamaru xannu ŋutu nan gollitiya. Ke ɲani fompo xote. Wori annabi ɲimmu Alla di kuntanga. A di dema. I kun ga da kiɲando i da i xalle ɲame. عليهم البلاغ. Kebe go ku kamma سمع وطاعة. Na mugu nan caga i na raga nan bira kamma makallenga. E wanda sere kita ma sere kita. Sere kahanŋa, sere ma kahanŋa. Yo, Alla da ke ɲa tegendi annabi ya yere, a ti فإن تولوا. Gelli sundi halle koy tawhidi ŋa an do kebe gari ya Rasulallah. An nan ti Alla di n baga Alla wi maxa. لا إله. Tonŋu bati kamane ken tano nta kahina ga i kafira kundi de. Ganta Alla bane, a bane yani. عليه توكلت. N tuga kamma. وهو رب العرش العظيم. Ani larsi xoren kamanga. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير سورة، سورة يونس. Naam. Awa gelli Qur'ana a soro benu toxorantenga hadamarenmu. Awa gelli kenga Suratu Hud, Suratu Yusuf, Suratu Yunus, naam, Suratu Nuh, ku xirinten na annabi ɲimmu ɲa toxo. Suratu Maryama, a xiri siran toxo ɲa yimme annabi ɲimme fe, yaxare ɲani, yaxare annabi ɲimme mantani. Ida, Yunus bin Mata, a fasangunta xungano, Alla da ke sora girindi tayayi, a xibare koninten dangani sora ke noxonga. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hurufunu 19, kalimanu naxati. Na. ألف لام را. الله أعلم بمراده. Ku hurufunu sikki, alifu ken nta futini. Ra yi ke xa nta futini. Lamu ke be ga na xanen di, an futini harfu mad. Wari an ga ni i toxonu ku saha, alif, an na safana ke yi. Alif an na saha, an na lamun caha, an na fawun caha ni tokki me. Alif, an nta futini. Ra, a xa nta futini. Xa lamu ke, lam, alif lam ra. Ke الله أعلم بمراده, tanpillen do soron kabi, Qur'ana noxon di a ri kuɲa yimmun ŋa. Harfi baane. Sora yogo harfunu hille, hurufunu sikki. I nta dangini hurufunu karagini. Hurufunu karagi, o be ga xo hay, ya, kafu, hay, ya, ain, sin, qaf, hay, ay, mim, ain, sad, sin, qaf. Ku soro hille hurufunu karagi alli ku ŋa. Tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala yana kuma nan tu de. Hurufunun ni 29, 28 harfa. Kafu, ha, yay, ain, sad, hurufunu karagi yani. Hay, mim, ain, sin, qaf, ya xani harfunu karagi. Soro ke kutten cu, i nta xa kina hurufunu karagi. Xa Alla do hurufunu karagi, hurufunu karagi, hurufunu naxati, hurufunu sikki, hurufunu hille, hurufu baane. Soro kuyi mu ŋa yiri me, komenta. Na, sere nta tu, wori sere nta tu, mani dalile na no nanti sere nta tu, Alla fare me wura, fare me tafsir. Fare ŋa mi tafsiri ta Alla mi wure kona. Alla ga ndi wure kona ta da kona da nan ta na kiɲandi umma to ŋa ta to kono. بلغ. A da fo kiɲanda Alla ga da kinai. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. I tafsirin ga ɲanka kata fare ŋa di kiɲa. Xa nabi mi fasar. Donc Alla mi fasar kona. An ga na ri tafsir no ɲi, i ga mana nun koni, mana kona nda di da hasari heti bane de. I na tanda masala ku hurufunu sikki alife, harfe suga de alif wa walla toxondi, Allah. Lam wa walla toxondi Latif. Ra ya walla toxondi Rahman. Tayyib, harfe suga kitte huruf.